Blaenau Ffestiniog, y dref a'i adeiladwyd yng ngesail y graig a'r gweithwyr a greithodd y mynyddoedd, gyda milltiroedd o lwybrau ac inclêns yn arwain o ymlon eu tref, a'u ffyrdd i'r mynyddoedd a'r creigiau yn cyrraedd trysor o lechi ar gael iddynt. Angen bod yn agos i'r creigiau a'r mynyddoedd oedd y chwarelwyr oherwydd eu gwaith, ond fe grëwyd hyn dempled gwych ar gyfer rhai sydd yn fentro i'r mynyddoedd a'r chwareli. Diolch i'r diwydiant a bu'n fam i Flaenau Ffestiniog, gawn ni, ei phlant, mae o'n tai, ac neidio ar y chwybrau chwarelwyr a'r inclêns i'r mynyddoedd a'r chwareli. Wrth gwrs y dyddiau hyn, does dim ambell i fobl lleol a ddiethryn sy'n gwybod eu gwir enwau. Dyma enwau rai iddo chi. Inclên Dinas, Llwybr Cam, Llwybr Brynegryn, Llwybr Chwarae Manod, Llwybr Bwlch y Gwynt, Croes Ffordd Cwmorthin, Inclên Foty, Inclên Diffwys, Inclên Tai Muriau, Inclên Tŷ Gwyn, Inclên Wrysgan, Inclên Ganol Rhyw Bach, Inclên Dŵr Oer Canol, Inclên Glas Gors, Inclên Tuxford.